U vidi, u vidi? Ddocu propria nna chista, nna prima ciuvata dû vadduni dâ Madonna di l'Angeli. Ddocu c'è u romitaggiu. A nuatri nû cuntavanu i vecchi cravunara, ca dici ca i patri si ricordavanu ca finu â fini dû 800 c'era u rimitu chi stava ddà. Iddi ci lassavanu qualchi pezzu di pani ddà ô vadduni di l'Angeli, quannu jìanu a cravuni, e u rimitu acchianava finu a ddà pi pigghiarisi l'acqua e ddi cosi chi ci lassavanu e scinnìa arrieri ô romitaggiu. Un jornu iò e a me arma Vicenzu Rannazzu, sempri incuriositi s'arrispunnìa a verità ca ddà ci avìa statu u romitaggiu, partimmu pi jiri a vidiri e ci arrivammu. E propria nô puostu, ddocu, vedi unni ti dicu iò, ddocu, propria ddocu, darreri l'alberi, c'era u carsu di stu romitaggiu, unni stava u rimitu. Stu carsu era ndunacatu, 'un era fattu a petra a seccu comu di solitu, e a petra era acculurata, stu ntunacu era acculuratu d'un russu scuru.